Eins og heyra má, hvína vindar hér við húsið, fuglar að syngja í garðinum og fólk komið á stjá á laugardagsmorgni og krummið að krunga úti og kalla á nafna sinni. Það sem hér fyrir eftir eru hlutir sem ég hef oft hugsað en aldrei reynt að koma í orð. Og svo við sjáum hvort mér takist það. Ég er mjög stoltur af því að þekkja Misti Þorkelsdóttur. Og þessum fæstum orðum tel ég hana tvímælalaust eitt mesta tónskáld þjóðarinnar á okkar dögum. Og þá að færa rök fyrir því. Hún hefur líkt föður sínum einbeitt sér að einþáttungum. Fremur stuttum verkum í held samt svona sagna að hálftíma verk hennar um aftöku Jóns Arasonar þó að sé stutt miðan við Mahler sé mjög langt verk. En sennilega henni lengsta verk sem ég þekki. Þetta hæfir Misti mjög vel. En það sem að gerir verkin hennar spennandi fyrir utan það hvað eru knöpp eru hvaða er sífelld gerjun í verkum hennar. Og hvernig nýjar hugmyndir fæðast óvænt innan aðrar og taka svo yfirhöndina og verða allt í einu, breytast allt í einu úr aukaefnum yfir í aðalefni. Og þessi þróun, þessar endalausu metamorfósur eru svo spennandi og skemmtilegar að Ég hef stöðt undan því að hlusta á verkmeistar að því heyra alltaf eitthvað nýtt og nýtt og nýtt og nýtt koma út úr þokunni og verða nýrri þoku og svo kolli. Þetta er svona kínískar þokur eða kinektik eins og heitir á nútíma tónlistarvísindamáli. Það er pínulítil ögn sem byrjar, hún vex og verður mikli þóku eða einhverju og svo kemur einhver angi út úr henni sem einhvern veginn nær yfir höndinni og allir fara að elta hann og gera eins og hann og svona kolli. En þar fyrir við utan er ekkert í verkum Mistar sem minnir á eitthvað sem gerðist hér áður fyrir. Hún er ekki herm eftir neinum. Ekki það ég veit, ekki einu sinni föður sínum sem að verður náttúrulega nærtrekt. Hún er bara að láta huga sinn reika, en tekst samt, alltaf að halda spennunni. Það er alltaf einhver dramatík spenna í gangi, miklu kontrastar og hápunktar og alltaf eitthvað óvænt sem kemur út úr þokunni. Og svona gæti ég haldið áfram að lýsa þessu, þyrfti þá helst bara leggjast eða setjast í borð og hérna gefa almennlega greiningu á þessum verkum og nóta þá allar þá greiningatekni sem ég kann. En ég vona að áheyrendur heyri hvað ég er sannlega hrifin að verkum Mistar. Að lokum vil ég óska henni alls góðs og að hann haldi áfram að semja og semja krafti. Ég get ekki gert upp á milli verka hennar en þó held ég að kvinnan Fróma, hún er nú sjálf
einslík sé sennilega eitt áhrifamesta verk hennar. Enda lýsir það verk miklu ferðalagi, svona borðið Ódysseifs ferðalög Hómers. Thank you.
nokkur orð um misti eina fróma kvinnu með dulafullt nafn sem ætíð að stíga út úr þokunni. Eða sem hér segir Verk mistar Þorkelsdóttur eru senn er í senn af naum hyggju legu bergi brotin einfaldleikin uppmálaður furðulega dramatísk og draumkennd knöpp og hnitmiðuð og einstök meðal tónverka yfir þeim hvílir spennu þrungin ró að mínu áliti en ég hef stjórnarflutningi þeirra á Íslandi, Lettlandi, í Bandaríkjunum og víðar. En það segir meira en flest annað hver söngurum og hljóðfaraleikurum þykir vænt þau. Þetta veit sá sem hefur haft þau í farteskinu ára bil eða allt frá 1984 og flutt þau með tónlistarmannafjöld frá ólíkum löndum. Tónlistarmennirnir umvefja þessi verk mikilli hlýju og umvefja misti skildi hún vera róli og nærtæk. Þetta hef ég séð ítrakað. Þeir bera virðingu fyrir þessu hófara tónskáldi sem svo mjög snertir þá og ekki síður en þá og þau sem á verkin hlýða. Þetta er sagt í febrúar 2021 og ég verð að bæta því við á persónulegum mátum að ég sakna Mr. Þorkelsdóttur. Njótið vel.